Den arong ahithi atovarpi kaselam kesa-oi ajok Den arong KSA ahin pen kachesongpon. Den arong ahithi pen Kangthilangso alangsun kechephothor atovarpi lake arnivang kejui kelang arat atum bangso atovarpi kachehelatpon. Bonsitame kedamtang apor Den arong ahithi angbong tovar langbung langter pen kedam kevang atum penan kasiksak dolo lapen halapu arnivang school kedam kevang a-osomar atum tame penan kasiksak chetongpon anparta irui pen batai isi kecho durmi arni ahithi kevang lapen inglong ahan chojor cholang atum ason ason kevan atum sitame penan kasiksak chetongpon nanglo. Laso ajok kedamtang arni niphai 25 kilometer 4 apharman periodic renewal scheme pen black topping road constructor atum semarponlo. Bonsitame bangso arni pen tovar kasemar kememe thekdun longsi Den arong head branch KSA abitung atum adim along anpale damsi lang charidunsi kechokche along jongdunlo. Bonsitame tovar kasemarpon atum thangnat karjupon kave ajoksi bangso atovarpi chiklo ejon an ingthangponpe aphrang tovar kevak chemandetlo lapen tovar kedam kevang atum tame kaphere meme ason manthudetlo pusi pachinipon. Laso ajoksi Jakhongpo niphai 2 arni Den arong ahithi angbong sit-in demonstration dharna program dengponsi keng pen kedam armu chejeng pen ase angtong chebiponsi puthot Dokmoka PWD Road Division asai hem constructor Sanju Phangcho aphan lamhoi piponlo pusi alanglitum pen than pachinipon. Bangso kachesongpon along Howraghat Regional Committee KSA amephu Budho Terang, chunbang Gobin Milik lapen Den arong head branch KSA chunbang Samson Ingti pen chenglok KSA klembangphu atum chetongdunsi ardi pidun. Den arong pen Prabhat Rongphar nangkepale abirta, Malong News. Construction of road, no rest. No rest, no rest. No reconstruction of road, no rest. No rest, no rest. KSA long live. Long live, long live. KSA long live. Long live, long live. Student unity long live. Long live, long live. Student unity long live. Long live, long live. Tovar cheselam letik netum sangse. Sangse, sangse. Tovar cheselam letik netum sangse. Sangse, sangse. Contractor Sanju Phangcho tovar nangcheselam letik netum sangse. Sangse, sangse. Contractor Sanju Phangcho tovar nangcheselam letik netum sangse. Sangse, sangse. Contractor Sanju Phangcho tovar nangcheselam letik netum sangse. Sangse, sangse. Tovar keme nangcheselam letik netum sangse. Sangse, sangse. No reconstruction of road, no rest. No rest, no rest. KSA long live. Long live, long live. Kechokche lang ko lamthe kahilidun dolo. Halabangso ahut lamthe kahilidun ahut karju jempin abangphu alangli Longkiri Teron pusi pu, lasi alangli ke contractor lone mate alangli muhuri lone, labang nelitum same nelitum abang kachini abang ke a contractor abang halabang risa abang ke Sanju Phangcho pusi pu. Lasi halaso ahut alanglitum aphan tame choningri dolo lake kesemar chokche lang pu. Sitame alanglitum aphan Nanglitum kelangbom lake Malong News 24 into 7, hamphang apharman klardak abirta.